Chiaragire Chinsa Ikomi chiabona mugorobo mwancho muligire begataseni Ndizi TV asentunde na nitokomera na sembe asekirenga yokoneke bunatonyere ko batogo kumanya asenchira yo bwengali nyare ko bagwatika kurwa kete goikera chinga kibuna echi selit kulialo mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati nyara ko bagako bwatuko roboti irwabeni goro yobo koreri anene ise serikali yaye aso mwaka oyomo onyare ko bagogweta nabo igo omosuwa dabuko murusia Amisi omo gavana we county ya Nyamira mosnyaribo ni gogendrete sebo igo county assembly yo abalia bagende tukoba bagusira engana yo gutigara obisi kwaye omugavana oyo amosnyaribege bagende tukoba bakurwa oroboti irwabo roko mwegera omugavana oyo ngati anda mange togende tukoba to kwariganiria gukwarigania senchiro wikaruli italia nenkoro kwa Josephat Amisi no tukoboterana amonere bwetera somon we manyereri gakoro kwa Joshua Auta. Ndizi TV News Digital nero enchira yaito ya Facebook asoranyara kwa uko ya buatia Amayia na boigo emerobelio na boigwetera so mtandao olia o YouTube Ndizi TV News. Karibu sana nyara kwa wokwemanya ngatora nyara kwa toko ya chutia emaragoba ya bona toko chakira kurwase county ya Kisii ase omugabana we county ya Kisii Paul Simbarati asiritukolera nyara ko baga ko bwato koroboti robo koreri iseyo mwako saso mwako yomo anyare ko ba ABC buna omutenerwe county eyo ya Kisii ga ukwana kurwa ase county assembly ya Kisii nigo gabana rati boiganyare ko baga ko ene kire bamenye be county ya Kisii bone serikali ya nyare ko bage wikirani chira nonye tali chonsi kurende chiria gati anyare ko baga ko ena nali bagalia bene sector iliyo bochenu asanyare ko baga kwene kebuna enyinge ye budget yanyare ko baga gosoa se sector yo bochenu ili kwene kebuna chinya gitali kenyare ko ba echikwenyorera anene amaliogo aisaine is to improve existing health facilities and invest for our people, especially the vulnerable ones. To report that we have an increased budgetary allocation to this sector. We have set aside 4.14 billion Kenya shillings, up from 4 billion the previous year. And adapted a cashless payment system at the Kisii. After sealing the loopholes through automation at KTRH, we collected Kenya shillings in the first quarter, 80.6 million Kenya shillings in the fourth quarter. This figure once we complete the ongoing digitization of service in our health facilities, Mr. Speaker, including doctors, clinic to improve mother and child health care. We have deployed specialists to sub-county 34 health workers in various facilities. Mr. Speaker, on ambulance and emergency response. Omosaki oito mangana mayande mosibi nagenda tokoba ko tobwatiria oroboti oruigoro yengwana eyo ya bene yo mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati nyara ko baga ko bwato kali tukulia lero tukuruga igatoike ime county ya Nyamira ase omosaki oito job mange agenda tokoba ko twenekeria buna somoswada oliogendrete kobago kwene kiabu no nyale kobaga kumurusia ABC omugabana we county eyo amos nyaribo chinka kibunechi bono oyo gogendrete kobaga kubwatuke ngwana yaye no mwatoni general we county eyo ya Nyamira saigereire anene ABC yo mugabana oyo asate birebuna egetambukire gyo kumurusia ABC omugabana amos nyaribo niko kirairere anene gosangereria ebirengererio byabamenyi be county ya Nyamira natali aba MC boka abaranyara koba koira egetambukiro Mr. Speaker, the matter may be prejudicial if you actually delved into the details because the service is actively being handled in the ELRC court. Lastly, Mr. Speaker, this being a matter of public interest,
motion is intended to remove the governor of the county government of Nyamira. It has been underscored before that it is very important that public participation be undertaken so that we have a report. When we are reporting this matter, we also have a report from the ground on the same. This has been underscored by the various cases. One of the cases is the Mike Mbuvi Sonko, and another, which is a 2021. Job mange kure county ya Nyamira nigagenda tukoba gutubwatiria oroboti uru century boikiranu ensa eyamune Chinsa isato chiabona botuko ntonyore oroboti oru kerokendena yagenda tokurwase obotenerwe county ya Nyamira totigarite ase siasa yebya manigo bono obotenerwe kiama kia UPA bose upa bwanyara koboko bwatoka enkwana ya bene gochia ase aba MCA abachorerwe terase ekiama ekyo kia upa na bwigo bagenda tokoba bagosira engana yokumrusia bisi omugabana be county ya Nyamira Amos Nyaribo bakubwatoka amangana yogochia se chinyumba chobora lyo muriki anene bwe kiama ekyo Jacob bagaka ligatebire kiama ekyo ni okerachikobe kubayirira anene lichiko egatambuka lichiko likongu abali bonse barachikoba bagosira engane yo nabo igubale ise anene kiama ekyo kya UPA omwanjo muligere nyoranga omugabana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo nigo acholire ase kiama ekyo kya upa. Tokurana me county ya Kisii anene ase engana erengete amagendro ase emerobilio yokobeka chinguru chiestima bono nigo abamenyi korwase kenyoro kebonyandika ime location ya MS abanyale ko bagwesokia nabo igoko gike ya egetambo kire kyomunya kondo nyale ko bakwewa emeremo ase kenyorekyo na koene kyabuno nyale ko bagakobeka chinguru chiestima ase kenyoro ekyo kubwatikana nabamenyi abo nigo batebero munya kondo yenyale ko bagakore machingoro nabo yokoleta emete iyo yarego cyakobage gosimisigwe linde chinguru chestima nyara ko bachikobeko asayo kurinde tanyarete ko bagago kora na guikirania eira yo kobeka anene estime yo bora nigo baburirie serikali nyara ko bageko mutunya na omunyakondo yo linda nyara ko bagikirana asa nyara ko bakorotota umurobeli yo na kwene kebuno nyara ko bagokoera asenchera iyo bikiranu bukiataria abantu abakwimuka wende ko goteyuma contract ngangu akorete gasi bono obisi baete emoete gasi nero tete kumanyanga kibu na bono yo mitakuana iga bosongo manager nere Kenya Power iga Kisii na South Nyanza tumanya ngi ekogera batara bwatirio oyo contract ya tuo muriro oyo egere ko rumuriro iyo tiposi kirikire sine chinguru bantu bagure ima bari cyambe cyabonekire egere ba connect yo muriro ya banangi bakoreke along engakie yabere ntambe goikarero igabuna mwaikire iga o maene mete injarenge nsae menge sana kabekwa chingoro nchikunyire njo manyere kwa sana araramikete nga oyo rendo re to muriro chingoro kya kunyiku na matemu bona bagatwa ekya chingoro kya beri abana barabuneke emete yakire yabogorigu ya bekirwa si chingoro kiri ya bande mbanya konyora mete bono tukabuga rendo oyo gotubwaterio muriro na matemu bona agatwa kire mono indukura tutagete kambi mausa incheno mukaje iga uno yo mitakwa no mutanga no yo kabiri no gatatu estima yacheta ekarugune serikali egaka na chibesa estimeye abande banyenyorire meterense abande mbaranyora chingoro chire mireta koretiki chitarare tumete incheno yo mobo omuriro yo oete tange turaikesende lakini nkaranga mbu yago ikire saba tigango barakoreru na inje gocha ego chance ekaro bakoreru na inje manyo koreki toika ase amangana arengete oborendi nigo bono obomo wa United Nations banyale ko bwanchirana abugo kuburia serikali ya Kenya koene kibunanyale ko bwatuka banyanyimbo bae
ochia ase ense ya Haiti elikoenekia buna banyareko bakoreta omorembe wetera ase ogosirana ase obomo obobwe Chinsa nonyana bonigo muraibwense Dr. William Ruto nyareko bagagwanchirana nengane iyo nagoteba buna nigo abanyanyimba baranyareko bakobwatuko na goika imense ya Haiti elinde kwenekia buna banyareko bakoreta omorembe buna enchira yemo yogosegetana na buyo koimukania elio kotinia omorembe anene sorogongorwa Afrika na bigo ensengima. Express our determination that this mission will provide a different footprint in the history of international interventions in Haiti and emphasize that it is aimed solely at providing an appropriate environment for the leadership of both the political and civil society sectors to usher in stability, development, and democratic governance through a political framework owned and driven by the people of Haiti. The resolution marks an important moment in the history of global multilateralism as we engage in international collective action that places human security and dignity at the same level as state security and sovereignty and enables the nations of the world to discharge a collective moral duty of securing justice and security for all peoples. Nere omo Prime Cabinet Secretary bwense ya Kenya Musale Mudavadi niga kolire etaro ya elituko elimo imeyense ya Burundi. Etaro eyo ya Mudavadi nigo yikiranete anene chingaki ense ya Kenya. Yanyarete kobage kobeka Kisii anene choko bwaterana ase chisekta ao igati yabo kwenekia buna anene oboncherere bwanyare koba ase nchira yobo ikiranu Mudavadi nigo anyarete koba wikirana ase ense eyo ya Burundi libagalia omuraibwense William Ruto nonyana bo omuraibwense eyo ya Burundi Evariste Ndayishimiye nigo agokerege tambokero ekyo nabo igo kwenekia na gwateba buna nigo Chinsa chibere chikoba chikwenekinga chiabwateranire elinde chinyare koba chikokonya na chingaki echiuchumi egenetso koba gusarika ense engima. Toguska motwe ase amangana arengete obachano nigo bono ekyombe kya KMPDU kyanyare kobage kobwatuka oroboti irwa bere na kugania eserikali ekwenekia buna yanyare kobage kobaka na abanyagitali abanyare koba asobokoreri ase myake menge bago kwana ne chinyumba cyo barali nigo boigo bate bire nigo barachikoba kwenekia buna bayesugumire eserikali guikira chinga kichiria nyare kobage kobwatuka chibese cyo nonyana bo nigo bago sereire anene okorobekana na omogiro bwemeremo chinga kia serikali tachikobage koene kiabuna yakanire chibese chio. Serikali inahoa madaktari 386 takriban milioni 50 ambao wamefanya kazi na sasa baada hawana kazi na pesa hawajalipwa. Kwa hivyo tunaona ni moral injustice na bana hujuma pia hatuwezi kubalia. Na tunaambia Wizara ya Afya itoe pesa ambayo imechukua ama iko nayo ya wafanyikazi na itolewe haraka ipasavyo, kwa sababu tutakuwa hapa kesho, pia tutakuwa siku ya Jumanne, tutakuwa hapa alasiri na tutakuwa Toguska motwe ni gobono abamenyi ba amatabekani yepara ya Nyakinyo na Cherenganya separa enene ya Kitale goche Eldoret banyareko bakoboria eserikali nyareko bagekobeka chibubi ase epara iyo kurengana na barabo nigo batevire anene chigali chikonyarako bachigotara ase chimbero chinene nigo chanyareko bachikoirera okomentekana kweme basokano ase ensemo iyo na bwigo koirera abantu abange usiro bogima. Ukitaramka hivi gari hapa zinakuja bila breki. Wengine wanaweka Zambia ile marori ambayo imebeba mzigo. Na hiyo gari ikipotesha mwelekeo kidogo inamaliza watu. Hapa watu 42 wamekufia hapa. Vile mnaona hapa watu 42. Na wengi wametoka shamba la Nyakinywa, na wengine wanatoka hii shamba ya Kapkoi, na wengine hata pia wafanyi biashara wa barabara hiyo kuelekea Nairobi. Na hata vile vile wanafunzi wamekufia hapa wengi kwa sababu ya nini ya matrela zinakimbia mbio sana.
zikibeba mwancho muligereria ayungati ya yanda mange togene tukobatu kwariganeria kurwa semesa ya ito ya maya sensa mone Chinsa isato chalero butukongomera na mulenere ebalino sero aso kumanya ya amona yande amange uyo nyara koba kwenekia buna maya ya gochere gwetera somo nwe manyereriga kwa Josephat aboigo kwenekia buna chibicha amonelio cha gochera senchere gwikiraniga kwa abigari ya nchama Italia nagoro kwa Josephat Amisi na kuganiriyo buligererio bya gwimero belio imega taseni Ndizi TV.